Bon Kumari Mai ki! Bon Kumari Mai ki! Bon Kumari Mai ki! Moha Utsav ki! Moha Utsav ki! Moha Utsav ki! Bhakta ki! Bhakta ki! Bhakta ki! Jai Ma Bon Kumari! Khulumma yapharo tinini chini Bon Kumari ama mwtaini terni achukphang. Tei phai sok phaijak chini borom gwnang ADC ni chairman sir, bono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Phai manjak phaijak chini borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarma, tei bo chini phai sok phaijak chini youth leader, borom gwnang Cosmet Debbarma, tei bo phai sok phaijak chini Kamcheng DC ni chairman, tei bo o amchaini joto ani takhuk tei bukhuk songno ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi kisa kok sawano. Tini chwng phai sok phaikha ama Bon Kumari mwtai, 76 tomo je utsob palailaimani, ter palailaimani. Ang lukurokno koinani muchungo chini ama Bon Kumari mwtaini hamari bai phainai salo chini Tiprasa dopharokni teibo chwng sama malangthwng, lama kaham malangthwng, teibo kwthalaimani mari kwrak wngwi wnglangthwng. Hai hwnwi chwng jotono oro poito chawi phainai takhuk tei bukhuk song, nukhungni hamkhrai sanmani loge loge chwng chini dophani bagwi bo chwng kaham khlaiwi chini ama Bon Kumari mwtaini thani o, phan rwnani bagwi, ashirbad rwnani bagwi chwng khulumwi thanglaini nangnai. Chwng nugo chini o Tiprasa dophani je poito chalaimani kwbangma chwng poito chamanino chwng, omo hai kaisa kotor pandani bisingtwi chwng sirolainani bagwi chini chatirokmung tongnani nangnai. Omo chini sirisiti, chini sinimung. Chwng chini sinimungno chwng teibo kuchugo karonani nango. Mela, ter, omo hai puja wngkha chini kwthalaimani marino teibo kwrak khaimani se. Chwng omo hai mela o phaikha hinkhe chini thinangni hamkraini bagwi, family ni hamkraini bagwi chwng jotono uansuk laiwi, mwtaini thani o chwng thanlainani nango. Tini chwng tongthok laimani simi ya, tongthok laimani bisingtwi chwng kwthalaimani no bo teibo kwrak khailainani nangnai. Tani khe chwng kwbangma mela tela nuklaio chini jubok rok, especially chini dophani jubok rok. O jaga o phaiwi chwng tongthoklai simi thangkha hinkhe chaya, chini bobisot ni bagwi chwng uansuk lainani nango chini jubok rok. Chini je jubok rok tabok lama koroi tongnai rokno chwng phainai salo kaham khainani bagwi bo chwng sak salainani nangnai. Ang tei kok kwbang saya, chini ama Bon Kumari ni hamari bai phainai salo chini dopha teibo, chwng sawi phaithwng, aswk sawi no ani kok oro no mwthaknai, jotono hambai khulumbai kha.